หมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งเรียงรายอยู่ในตำบลต้นเป่าอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่แห่งนี้ขึ้นชื่อเรื่องการผลิตกระดาษสาเซรามิกและงานหัตถกรรมอื่นๆโดยน้อยคนนักที่จะรู้ว่าพื้นที่แห่งนี้ที่เคยเป็นโรงงานกระดาษสาได้กลายเป็นแหล่งผลิตกระเป๋าหนังและแอคเซสซอรีคุณภาพระดับโลกโดยผลงานทุกชิ้นทำจากมือทั้งหมดไม่มีการใช้เครื่องจักรหรืออุปกรณ์เสริมแม้แต่น้อยและที่สำคัญสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นฝีมือของคนไทยฟรองซัวรูโซคือเจ้าของและดีไซเนอร์ของแบรนด์เมซงทาคุยะเขาตั้งใจสร้างสรรค์ผลงานทุกชิ้นด้วยความอดทนและใจเย็นเพราะช่างฝีมือทั้งหมดไม่เคยมีใครที่ทำงานด้านเครื่องหนังมาก่อนพวกเขาคือชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านนั้นและไม่เคยสนใจเรื่องเครื่องหนังแม้แต่น้อยแต่รูโซกลับมองว่าคนทุกคนสามารถเรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆได้และหากได้รับการฝึกฝนที่ถูกต้องพวกเขาก็จะมีศักยภาพมากพอในการผลิตชิ้นงานระดับโลกได้รูโซยอมทุ่มเทด้านการฝึกอบรมด้วยการนำผู้เชี่ยวชาญจากฝรั่งเศสและญี่ปุ่นมาฝึกอบรมพนักงานของเมซงทาคุยะจนพนักงานทั้งหมดสามารถผลิตชิ้นงานได้อย่างสมบูรณ์แบบและแต่ละคนก็มีความรู้ความเชี่ยวชาญในแบบฉบับของตนเองจนตอนนี้ผลงานของพวกเขาถูกส่งไปจำหน่ายในหลายประเทศทั่วโลกสำหรับคนไทยนั้นจะคุ้นเคยกับแบรนด์เมซงทาคุยะผ่านชิ้นงานที่เป็นเคส iPhone หรือ iPad ซึ่งมีวางจำหน่ายอยู่ใน iStudio และร้านจำหน่ายแอคเซสซอรีสชั้นนำทั่วประเทศ So the idea was to decompose the making of a leather good in very simple steps, and we have people specialized in each of the steps, so we can train them to one step only, and then we ensure that they make this step absolutely perfectly. So it's not about trust, it's about trusting the ability of the skill of people and then organizing things so that it's completely mastered and controlled. คุณภาพของกระเป๋าแต่ละใบและเคส iPhone และ iPad แต่ละอันนั้นเรียกได้ว่าไม่แพ้ช่างฝีมือของแบรนด์ดังระดับโลกอย่าง Hermes เอกลักษณ์ดังกล่าวทำให้แฟรงค์เกรี่ให้ความสนใจในเวิร์กช็อปของเมซงทาคุยะเป็นอย่างยิ่งและรูโซก็ได้มอบของที่ระลึกเป็นเคสหนังให้กับเกรี่เคสอันนี้เกรี่ได้นำมาโชว์ในงาน Frankly Speaking A Conversation with Frank Gehry ด้วย Product here is made in Thailand and it's the most extraordinary. In fact, by definition, it is impossible to replicate what they're doing. In fact, we went to the factory and product by product throughout the entire world, whether it's Louis Vuitton or Hermes or Fendi or whatever, it's impossible to replicate what he's doing and how he's done it. But it's being done by Thai people in a way that would blow your mind. So Frank just walked in the factory and said, I want one of those, versus sending a drawing to somebody, not even knowing it's going to be produced. This has already been produced. Another example, no one even knows about this company. I mean, it's just not a known company. I mean, a couple people must know about it because it's out there, but it's in general, you're not getting it back. But I just wanted to say that what's interesting? So this guy spends about $5 billion to make this phone. And all Frank cares about is the cover, because the cover becomes his way of protecting the phone. And, there's a responsiveness between what's being made here, and there's a communication, a dialogue on all these things, right? And if you scale them up or you shrink them down, I would argue that there's a possibility of aggregating all those talents. And why would anyone here wait? It seems like we're very late in a funny way, right? Yeah. รูโซมองว่าการใช้ความคิดสร้างสรรค์ไม่ว่าจะเป็นอะไรทุกอย่างล้วนมีกระบวนการที่คล้ายคลึงกันดังนั้นการออกแบบกระเป๋าของเขาจึงคล้ายคลึงกับการออกแบบสถานที่ต่างๆของเกรี่และเขาก็รู้สึกยินดีมากที่เกรี่ชื่นชอบในผลงานของเขา First of all, I knew Frank Gehry before he visited because we worked together
on a project, not together, but we work on a similar site in Switzerland on a project many years ago, and he was doing one building, I was doing another one for the interior design. So we met before, and for me it was very emotional to see him again. And I think it's always interesting, you know, because between techniques like that, there are always many common points. And making a bag is in a way making an architecture. You know, it has to stand a little bit like a building has to stand. So the conversation is naturally going over that, because as his idea is also how to make new buildings stand in a new way. So it's actually very similar. And in all creative processes, whatever the result, you know, if it's a bag or it's a building or if it's an interior design or jewelry or whatever it is, the processes are quite similar. So it's very interesting for me to see how he considers that, and he seemed to like it. So I was extremely happy and flattered that he liked it.